Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Acá gorír onará beggún gom asó, Allah ye añáre yó gom raikké. Onorár muntu aziya kissú hotá hoiyúm buli aró házir óiyi. Aziyar hotágun óiye dé, zati hoóde íba ki ziníc? Añárar zatir bútore ki ki homi asé? Ki homir zoriya añárar aziya e hálot? Añáráttu ki ziníccún bodolonnán bicí zoruri? Foóila cúrur moiddé hotá óiye dé, ranga, hala, fúkkuilla, fosíngkuilla, gorif, tuangor, noiya rifuzi, furan rifuzi. Añára ziníc iín zetodin félai nofarí, ebbáiyoré ebbáiye lagai diya di zetodin félai nofarí, ebbáiye ar ebbáiyor gifot gorá zetodin félai nofarí, aññí buzídde añárár ebadot uddá kobul noór. Ebadot uddá kobul noódde noór, añárár hálot dinottú dine hóraf ói zargói, añárár dinottú dine añárár muúmor zindigi bicí aró hóraf ói zargói. Te ehón añárár zindigi zodi hóraf ói zargói, en hoilé añárár fute ziyáindor zindigi hondilla óibo? Añárár fute ziyáindoré zodi añára zodi bála kessú cíkai nofarí en hoilé, añárár fute ziyáinde yó ódode añárágun cíkibo dé. Te yíanolla bazi ókkol, ehóno thaim asé. Hailla goijjúm, fóoru goijjúm, íinor acá loiyóre boói táki laf nái. Aziya thaim tákite añára nizorá kucíc gorí, Allar hañsé toubá goríyoré, ziníc iínottún añára basibálla bicí, becá bicí kucíc ókkol gorá foribó. Ebbáiyoré ebbáiye muhábbot gorá foribó. Oinno oinno zatir bútore zeto dhoilla zati ókkol asé, ítara ebbáiyolla ebbái, zatilla zati hondilla thane de yían, hondilla than de yían, onará beggúlune dekór. Añáráttun ezonolla ezonottú than nái, añáráttun ebbáiyolla ebbáiyottú muhábbot nái. Oinno oinno zatir ekkán udaháron súñço mikká. Añára hodún eçé Mogór duanot zaiya, Mogór duanot zaide ítara oinno oinno Mog zará asé ítara Mogór duanottú bade oinno honó duanottú mal samana nokine. Dui thiañ hamailé añár báiye hamuk héng hoóde. Toi than yían añáráttu nái. Honó uggúa bái zodi honó ekkán bála pozíconot zar héng hoilé ítara zeéngorí fare héngorí sápot gorí aró ítara age zaibálla aró torki óibálla ítara beggúlune modot sáaijjo goré. Añáráttu íin nái. Añáráttu uggúa manúic zodi honó ekkán bála ekkán rastat zaiyóre, bála ekkán pozíconot zar héng hoilé ítare éntu lamaiyóre keéngorí ódde añár fuainna agoijjum dé, añára sinta yían gorí. Ó báiyain, endilla zodi óile añárár hálot hondilla óibo, onorá nizorá sinta goró, añárálla sinta gorí honíkka nái, nizor sinta nize goríba dé, ar zonor sinta gorí dite bóle bekuf. Tétolla añáráttun añára sinta, añára zatittú añára sinta gorá foribó. Fottek báiyaindóttu abas tulá foribó. Aññí bídiyo iín banaitó zaiyóre onorár hañsé kissú mesej diyum endilla zettót hoóir. Boóut báiyainde hoódde zati ibáre buzáiyóre honó laf nái, zati ibá buzé dé zati noó. Honíkka iín nobuzíbo. Nuwa fool uiththó dé néki yían hoibó. Boóut dhoilla hotá hoór. Toi hotá iínottún basiyóre aññí añárgún aññí gúnzai tákile noóibo. Endilla fottek báiyaindóttu, fottek zagattún, hár zagattún onorá abas tuló. Abas tulíyoré añárár koumoré buzó, añára obuz zati. Obuz zatiré buzái, aijja nobuzér, hailla nobuzér, foóru nobuzér, eén goitté goitté zodi honódin zodi buzér eén hoilé, añára kamiyab ói zaiyum boi. Añáráttun ebbáiyoré ebbáiye buzónnan bicí zoruri. Háraf hamottú rukíyoré keéngorí bála hamor maze loi zai faijjum. Añárár fuaindóre fonná forai faijjum. Añárár fute ziyáindóre, añárár ziín next generation aiyér ítararé añára bibínno haz kormo ókkol, bála bála bidda ókkol keéngorí cíkaiyum. Iínolla añáráttu ham gorón sa. Ebbáiyoré ebbáiye hásorot gorá, ebbáiyoré ebbáiye ducmoni gorá, ebbáiye ar ebbáiye sodóna gorá, ziníc iín añáráttun totally félai diya foribó. Añáráttu hámaká bodola foribó. Nobodoliré hoilé añára eçé duniyait ó cánti nái, háilla bínna mori baade yó cánti nái. Añára endilla hodin tákiyum, dec sára, gór sára, ton sára, wotón sára. Tuáñrattú mone nohó, Añáráttu ki mone nohó né bazi ókkol, nizor decót, nizor zagar maze gór bañdiyóre cúndor gorí zindigi goríbolla? Ar zonor háñce háñce hodin gúriyum. Toi añáráttu honó neta nái, neta sára zati. Toi neta zodi, añára honó uggúa neta zodi fai en hoileyó, neta íba 2 din baade ódode añáráttu azi zagói. Añáráttu uggúa boro neta yó nái, añáráre buzái dede endilla buzóiya yó nái. Aññí honó eddur buzí diyó no, aññí honó elómdar ó no. Onorár muntu aññí uggúa bere amam manúic. Añár dilor maze yián aiccé de añárár aziya e hálot iínor endilla ónor haronnan ki, endilla ónor rizonnán ki? Tái tuai añár demakor maze aiyé de, añárár rizon óiye de, añárár hálot iín endilla ónor rizon óiye de, añárár hásilot, añárár ze ezzonoré ezzone forók gorá, ezzonoré ezzone hínsa gorá, fohórai gorá, gorife tuangororé no sine, tuangore goriforé no sine. Toi iínottún añáráttun hámaká bodoliyóre muúmikká añáráttun zaa foribó. Acá ummid gorí de onorá añár hotágun buzí faijjón. Añáttu zodi búl truti ói tákile maf gorí diban. Kiyólla aññí honó script no lekír, aññí honó rehearsal no gorír, practice no gorír. Raittor 1ta 2ta baze urgúma táki tákiyóre video iín banaidde. Kiyólla rastar hañsar maze gór, garir abas, ítar abas, ítar abas, rumor maze honó AC nái. Toi añár suk dekíyóre onorá hoi faribán, suk lal, hár video maze onorá suk lal dekón de, urgúma tákiyóre adá raitta, raitor 2ta 3ta baze video bana foré de yíanolla. Toi ze mehénnot goríyóre video gun banair, onorá hár zaga zaga foóñsaiban buliyóre acá ummid gorír. Ar añár channel ó subscribe goríban, like goríban, hár zagar maze video gan zen añárar fottek zati bái ende sai fare fán, onorá suzuk gorí diban. Muúmikká aró bála bála kissú hotá hoi fari fán, onorá dua goríban. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.